ne l'a pas reconnu. Né à Boulogne-sur-Mer le 3 septembre 1867. Il arrive à 9 ans à Montmartre avec sa mère, hystérique, qui le bat. Il l'écrira plus tard dans une petite baraque, poème publié par Georges Clemenceau dans l'Aurore, journal radical socialiste à l'époque. Ce conflit fils-mère durera jusqu'à la mort de cette dernière, lui aura 40 ans, le rendra instable, mauvais caractère, affabulateur, menteur même sur sa propre vie. Il fréquente la bohème poétique montmartroise, sera publié dans le Mirliton d'Aristide Bruand. À 22 ans, miséreux, il se réfugie chez José Maria de Heredia, qui le fait hospitaliser à Lariboisière. Puis gratte-papier, puis journaliste, il écrira dans le Mercure de France. Passionné par l'anarchisme. Il écrit les soliloques du pauvre, faire parler un sans-abri en langage populaire. Mallarmé le félicite. Il fréquente les surréalistes, les parnassiens. Il devient chansonnier au Quatuor et prend le nom de Jehan Rictus. Jehan en mémoire de François Villon. Rictus, une grimace des lèvres et des joues. Puis va au Chat Noir, celui de Rodolphe Salis, à la Lune Rose, mais aussi dans les salons et dans les manifestations socialistes. Il aura l'occasion d'encourager Gaston Coutet à l'arrivée de celui-ci à Paris. Il le trouve miraculeusement doué. Jusqu'au boutisme pendant la guerre de 14-18, il sera aimé des poilus. À 64 ans, il enregistre 2 textes sur 78 tours et passe à la radio. Il est décoré de la Légion d'honneur 4 mois avant sa mort, le 12 juillet 1933. Puisque c'est la saison, nous avons choisi de vous lire Le Printemps. Le Printemps dure 3 mois et le poème à peu près autant. Donc nous avons pris que quelques extraits. Alors après la présentation de Rictus, la présentation de Coutet. Alors Coutet, il n'a pas vécu très longtemps, il est né en 1880, il est mort en 1911. Ça fait juste 100 ans qu'il est mort et ça fait 100 ans qu'Hervé Bazin est né. C'est le centenaire de la mort de l'un, le centenaire de la naissance de l'autre. Gaston Coutet, très jeune, il commence à écrire des poèmes. Ce sont des poèmes en moitié. Alors il était né à côté à Beaugency, dans la région d'Orléans. Donc c'est moitié des poèmes beaucerons, moitié soloniaux. Il vivait à Main-sur-Loire où son père était meunier. Et très tôt, il a commencé à travailler, à écrire dans un petit journal et tout de suite été remarqué. Il n'avait même pas son bac. Et pof, direction Paris, même pas 18 ans. Là, il rencontre Rictus. Il va travailler dans des tas de cabarets. Mais avant tout, c'est un anarchiste. Il ne se soumet à aucune loi. Et c'est ce qu'il perdra en 1911 avec l'alcool, la phtisie galopante, la tuberculose, tout ce qu'il faut à cette époque. Et il meurt, lui, à Lariboisière, où avait été hospitalisé Rictus quelques années plus tôt. Donc des destins de 2 anarchistes. On va commencer par Gaston Coutet. Alors on le fera alternativement, un Gaston Coutet et un Jean Rictus. Alors Gaston Coutet, on l'appelait le gars qui a mal tourné. Alors je vais vous lire le poème qu'il a écrit là-dessus. Dans les temps que j'allais à l'école, où ce qu'on me voyait jamais boulot coup, je voulais pas en foutre un coup. Je m'en sauvais faire des cabrioles, dénicher les nids des buissons, sublayer en bécant des murs, qui me barbouillaient toute la figure, au lieu d'apprendre mes leçons. Ce qui fait qu'un jour, j'étais en classe, tombé de l'eau, je pouvais pas me promener. Le maître me dit, en se levant de sa place, « Toi, t'en viendras à mal tourner. » Il avait bien raison, notre maître. Ce toum-là, il devait me connaître par cœur. J'ai trop voulu faire la fête. Ça m'a pas apporté bonheur. J'ai trop aimé vouloir être libre, comme du temps que j'étais écoyé. J'ai pas pu tenir en équilibre dans une place, dans un atelier. Dans un bureau, ben qu'on n'y foute pas grand-chose de toute la journée. J'ai enfilé la mauvaise route. Ouais, je suis un gars qui a mal tourné. À cette heure, tous mes copains d'école, les ceux qu'Apernin à l'ABC, et que écoutent ben les bonnes paroles, ils sont casés, et ben casés. Il y en a qui sont clercs de notaire,
d'autres qui sont commis épiciers, d'autres qui ont les protections du maire pour avoir un poste d'employé. Ça se laisse vivre comme mouton en plaine, ça c'est compté, pas raisonné. Je pense que ça me fait de la peine. Ouais, j'ai un gars qui a mal tourné. Et plus tard, quand ils seront en âge, le barbenu, le temps fini, ils voudront se mettre en ménage. Et ça ponteront un bon petit nid où ce que vient ranicher le bain net avec une femme devant la louer. Ça doit être bon, la famounette. Il n'y a que les putains qui veulent bien de moi. Et ça se comprend. Moi, j'ai pas de rente. Parce qu'on a une d'autre à me donner. J'ai pas un métier, donc on se vante. Ouais, je suis un gars comme elle tournée. Et ils seront bien vus par tout le village, parce qu'ils gagneront pas mal d'argent à faire des petits tripatouillages au préjudice des pauvres gens, ou bien à licher les derrières, des grosses légumes des hauts placés, et quand à la fin de leur carrière, ils verront qu'ils en ont bien assez, voler, licher, pour plus rien faire, tous les lichés, tous les ruinés, diront qu'ils ont fait leurs affaires. Ouais, un gars comme le tourné. C'est égal. Si jamais je retourne, un jour reprendre l'air du patelin, ou ce qu'à mon sujet les longues tournent, que c'en est comme des roues de moulin, eh ben, faudra que je leur dise, aux gars tirés ou établis, qu'à patauger dans la bêtise, la bassesse et la crapulerie, comme des vrais cochons qui pataugent. Faut que je leur dise que j'ai pas mis le nez dans la pâtée sale de leurs auges. Ouais, et c'est pour ça que j'ai mal tourné. Dans pied qui cause à bois, et v'là-t-il pour que ce putain de vie qui rebiffe encore une fois. La nature s'achète une jeunesse, elle se déguise en vert, en bleu, elle fait sa poire et sa princesse, ça me fait tarter, moi qui me fais vieux. Oui, saison fleurie, comme il doit faire neuf en forêt. V'là le mois de beauté, oui Marie, v'là le temps d'aimer à ce qui paraît, ouais. Amour, lilas, cresson de fontaine, les palpitants guinches en Pantin et de Montmartre à l'avenue Montaigne, ça trouillote du côté de Pantin. V'là les poètes qui pincent leur lyre, malgré qu'il n'ait rien dans le fusil. V'là les parigots en délire, parce qu'ils poussent 3 branches de persil. Hein. Les finis le temps des enjures. Des taupes assortent avec des plures, dans de l'arc-en-ciel agencé de tous les tons, de tous les styles, du bleu, du rose, toutes les couleurs. Et ça fait croire qu'elles sont des fleurs dont la corolle serait renversée et se baladerait sur ses pistils. Puis, v'là des éclairs, des orages et de la pluie qui vous tombe à ciot, rapport à gros salauds de nuages qu'ont pas pitié de mes godillots. Car c'était pas tant, hein. Puis quelques années, les saisons, elles sont comme pourries. Semble que le bon Dieu, parce qu'on l'oublie, peur comme une doche abandonnée. Et c'est affreux, et si tellement malpropre, obscur et délétère qu'on se figurait que les éléments sont sous le régime parlementaire. Mais les salades, elles sortent de terre, et les gens, ils sortent sur le boulevard, les flics sortent de leur caractère. Je voudrais ben, moi, sortir de quelque part. Le Rulpin, qui a eu des aventures, regarde ceux qui sortent sur la huile, et le pauvre avec mélancolie les punaises sortir de son bois de lit. Les marronniers sont comme des folles, et dans leurs branches et sous les toits, les vaches de Bécan batifolent en gueulant plus fort que des putois. Ah nom de Dieu! V'là que tout recommence. L'amour, il gonfle tous les cœurs, d'après Chichi le chroniqueur. Quand est-ce qu'il me gonflera la ponce? Quand c'est qu'il me foutra une plure, une liquette, un teub, des sorlots? Si qu'a fait peau neuve la nature, moi je suis corbi comme un salaud. Mes chaussettes, c'est plus que d'amitaine. Mes semelles, des gueules d'alligator. Ma redingote a fait de la peine et mon falzar, il me fait du tort. Quant à mon Bloom, parlons-en. Rien que d'y penser, ça me fout la flemme. À côté de lui, Mathusalem n'est plus qu'un cynique adolescent. Cette vache-là, il me donne l'air ridicule, il me tombe sur les yeux, les rabats. Si mes esgourdes ne le soutenaient pas, il m'arriverait au clavicule. Avec ça, le glorieux me roussit le crâne et éclaire comme par calcul mes nids,
couleur de pisse à d'âne, les trous de mes coudes et ceux de mon cul. Mais je ferais bien que c'est le printemps que là. Son cochon de soleil m'émoustille, mon cœur bat comme une enragée. Dame, vous savez, alors ce que je fais, j'aurais grand besoin de me purger. Je veux une fille. À chaque maison que je vais frapper, ça me rend toute chose d'entendre japper les chiens en chasse derrière le grille. Et quand je les vois deux par deux, les moignons m'ont l'air si heureux que ça me donne des envies de faire comme eux. Je veux une fille. Puisque les gars qui foutent rien, les chanceux, les ceux qui ont le moyen d'avoir une femme et de la famille font ben l'amour et tout quelquefois. Pourquoi que je serais moins que les bourgeois? Moi non plus, bon gars, je suis pas de bois. Je veux une fille. Des filles, on peut pas vivre sans ça. On s'en passe pas plus qu'on se passera de l'air, du boire et de la croustille. Et même pour casser un morceau, j'attendrai ben jusqu'à quand tantôt. À cette heure, c'est de la fumelle qu'il me faut, je veux une fille. Et quoi que je sois pas appétissant, quand on me voit un coup mon sang en passant, dans ma plure qui est plus qu'une guenille, et je m'en fous une main comme ma main, et gare aux filles le long du chemin. Faudra que je mange puisque j'ai faim. Je veux une fille. Il est frais le mois d'avril. Le voilà le temps des métamorphoses. Moi, je change pas de peau comme les reptiles. Je vis tous les printemps la même chose. N'empêche, je me sens des goûts de richesse. Je suis comme ça, moi, né élégant. J'aimerais bien, moi, faire mon sagan et mon étroit chez les duchesses. Et de me les baigner dans des étoffes, car pour moi, quand le turquois est gai, la pire de toutes les catastrophes, c'est d'être mochard et mal fringué. En attendant, les gars de la haute, ceux qui nous sont dévoués l'hiver, se cavalent et vont se mettre au vert. S'il y a de la dèche, c'est pas de leur faute. Sûr que non. Et chez les comtesses, on s'en empiffré au buffet, on s'est décolleté jusqu'aux fesses pour quêter comme Nini Buffet. Maintenant qu'ils disent « la vie est belle », les pauvres, ils n'ont plus grand besoin. Et le fait est que depuis qu'ils sont loin, il n'y a plus que du vent dans leurs poubelles. Tout ce monde-là, même quand c'est sincère, il ne se figure pas que la charité entretient la mendicité et fait que perpétuer la misère. Aussi, moi je m'en fous de leur galette. Qui se l'enfourent dans le trou fignon, et ceux qui vivent de leur pognon, je les méprise. Ils sont moins que des bêtes. D'autant plus que des endroits de la ville vont voir pendre des fils de croutons par des peintres qui sont bien 100 000, et sous tout le corps, il n'y en a que 3 de beaux. Oh. D'autres enquiquinent les canassons sur les pistes des concours hippiques, Auteuil, Longchamp. C'est là qui sont tous les marlous de la République. Ah là, il y a de la gonzesse dorée, du gibier de joie à peau nouvelle, qui sont si bons et qui est si belle, qu'on a envie d'en pleurer, car c'est pas pour nos rognons. Mais, voilà quelque chose en fil pressé qui vous repose l'œil des maquignons. Ça, c'est crémeux, frais et mignon. C'est de la blancheur sur la chaussée. Les v'là les premières communions avec leurs petits compagnons. Ah, passent les petites fiancées. Ah, que c'est doux, qui sont mignons. Et moi, je m'ennuie à la pensée que leur vie ne leur servira que des nions. Puisqu'on est en Anjou, il faut parler un peu de vin, donc j'ai pris après vendange. Voilà les pesants qu'on fait vendange, voilà les perçois qui pissent le jus, on travaille aux portes des granges à rassarer le vin dans les fûts. Le vin, ça met des moignons qui chantent dans les cœurs et dans les cerviots. Mais moi qui ne fais que boire de l'eau, je me sens dans les boyaux du ventre, comme des gornouilles qui font point-point. Pourra ben me foutre une soulée de pain. Tout le monde est sous sur mon passage. Même le maire qui vient de marier 2 bourgeoisios de l'environnage. Et même et tout monsieur le curé qui a vidé trop de fouet son calice. M'en voilà des gens qui ont l'air heureux. Ils se donnent la main ou le bras entre eux, ils s'étayent et de rendre le service, de ramasser ce qui à culbuter, ils s'embrassent tous les côtés au nom de la fraternité.
et leurs dégueulis s'aplatissent comme des étoiles le long du chemin. Bah, ouais, ben, me foutre une soulée, hein. Allons les hommes, allons mes frères, allons, avancez-moi un verre. Je veux fraterniser avec vous, je veux oublier toute ma misère, en trinquant et buvant des coups avec les grands, avec les gros. Je veux affisquer les idées rouges et noires qui bougent dans ma caboche de queue et de fou. Je veux vous voir et voir tout en rose, et croire que si j'ai mal vu les choses, c'était peut-être pas que j'étais pas sous. Alors, avancez-moi un verre, je veux prendre une cuite à tout casser, et le soir coucher dans un fossé. Ou ma que tant que tas de pierres, pour cuver mon vin tranquillement, je me rappellerai peut-être la prière que je disais tous les soirs dans le temps. Et le bon Dieu et tout ça bricole, et la morale au maître d'école, ben, priété, patrie, honneur et respect au gouvernement, et la longère des bâtiments. Donc je me fous pour le quart d'heure. Je trouverais peut-être tout qu'on a tort de vouloir se cabrer contre son sort, que le monde ne peut pas être sans misère, que c'est les gros chiens qui mangent les petits, et que si je pâtis tant sur cette terre, je me rattraperai dans le paradis. Allons les hommes, allons mes frères, je veux bien que je n'ai pas le droit au pain, laissez-moi le droit à la chimère douce des saoulés de vin. Julien a écrit un poème sur les soldats qui sont morts à Gênes pendant la guerre pour défendre la Loire. Il n'y a pas de plaisir où il y a de la gêne. Pas vrai les filles et les gars, Faro, qui est venu un beau jour à Gênes goûter le beurre blanc des dames Faro. Vous avez, parce qu'ils sont célèbres, monté comme vos pères, les pèlerins, au clocher tout blanc de Saint-Eusèbe, au clocher gris de Saint-Le-Terrain. Puis vous avez traîné dans l'île. Il faisait bon, il faisait clair. Il y avait bien haut dans le ciel tranquille comme un tremblement de chaleur dans l'air. Tout d'un coup, en travers les branches, vous avez quasiment buté sur une croix blanche que poussait là depuis un été. Et c'était là, comme sous un orage, l'eau était toute morte, sans courant. Et même ceux qui avaient du courage, ils marchaient sur les routes en se serrant. Ils se sont battus sans qu'on dormille. Ça sentait bon l'odeur du foin. Dans une île toute verte, une petite île, une île de Loire, un soir de juin. Dans le déval mûrissaient les poires. Mais leurs fruits, à eux, étaient mûrs, c'est comme ça. Dans une île de Loire qui sont morts, les cadets de Saumur. Ils sont pas morts pour sauver le monde, ni même la France, ni même l'Anjou. Mais parce que la grève, elle était blonde, et puis parce que le soir, elle était vrai doux. Pour qu'il y ait corps des blondes, des brunes, égaillées dans les mêmes prés verts, eux aussi, couchés sous la lune, ils ont regardé le ciel à l'envers. Pour qu'il y ait corps des pas qui sonnent et des autos sur le pont suspendu, leur petite croix blanche où ne va personne, nous fait signe là-bas de ses bras tendus. Pour qu'il y ait corps dans de vieilles auberges, des anguilles de Loire et du vin blanc, et des bagnoles larges comme des barges et de grands chiens noirs sur le siège de devant. La vie, des Pentecôtes, des lundis de Pâques, pour qu'il y ait encore des bouillerets de monde qui montent la côte de Saint-Eusèbe. Des jeunes gars sont morts. Dans une île, une petite île, une île toute verte, une île de Loire. Un soir de juin.